Kommuninut, Inatsisartunut, nunaqarfinnilu aqutsisunut qinersisussanngornitsinnut atatillugu partiit ilaat piareerluinnalerput, ilaalli suliassarpassuaqarput. Siusinaartumik Inatsisartunut qinersisussanngorneq partiinut ulapitsitsingaatsiassaaq. Ulapitsitsingaatsiassaaq soorunami, kisianni partiimi immikkoortortaqarfigut suliaqarlutik qangali aallartereerput. Aallartingaatsiareerpugut. Timersortartunut isikkammillu arsaannermi nuannarisalinnut nuannaajallannartumik aamma Qanoruup naalernerani nutaarsiassaateqarpugut. Tassami illup iluani isikkammik arsaalluni futsalimik pissartanngorniunnissat KAK-mit pilersaarusiorneqaleruttormata. Sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nuummi Ilulissanilu mittarfissualiornermut Kalaallit Airport International A/S naammattunik aningaasassaqarniarluni 90 millioner koruuninik, utoqqatserpunga, 900 millioner koruuninik taarsigassarsiaqalersoq Inatsisartut sanaartornermut ataatsimiititaliaanut ingerlatseqatigiiffiup ilisimatitsissutaani Sermitsiaq AG pissarsiarisimasaani allassimavoq. Aningaasanik maannakkut pisariaqartitsinerata takutippaa taarsigassarsiniarneq pisariaqalersimasoq. Inatsisartunut qinersinissap aalajangiunneqannginnerani Inatsisartut sanaartornermut ataatsimiititaliaani siulittaasuusoq Justus Hansen isumaqarpoq. Nuummi Ilulissanilu mittarfissualiornerit 3 milliard koruuniniit akisunerusussanngorput. Kalaallit Airports International A/S-imi 900 millioner koruuninik taarsigassarserusuppoq. Aningaasarpassuarnik taarsigassarsinissaq Naalakkersuisunit akuerineqareersoq erserpoq. Naalakkersuisummi Inatsisartut sanaartornermut ataatsimiititaliaanut aningaasaqarnermullu ataatsimiititaliamut aningaasat akuerineqarnissaat noqqaassutigisimavaat. Mittarfissuit naammassineqarnissaasa tungaanut aningaasat qanoq amerlatigisut atorneqarnissaat ilisimaneqannginnera sanaartornermut ataatsimiititaliap siulittaasuata marlunngormat ernummatigalugu ima allappoq. Mittarfissanut Inatsisartuni suliap ingerlanerani aningaasat atugassanngortinneqarsimasut sanaartorneranut aningaasartuutissatut siunniunneqarsimasut annertuumik sipporneqassasut maannakkut aningaasanik pisariaqartitsisoqarnerata takutippaa. Peqatigitillugu inaarutaasumik akigitinneqartussap suli ilisimaneqannginnera ajuusaarnartorujussuuvoq. Nunatsinni politikkimi killiffik. Inatsisartunut piffissaanngitsukkut qinersinissaq Inatsisartuni marlunngormat oqallisaaleruttornerani maanna attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisuugallartup Karl Frederik Danielsenip Kalaallit Airportsimut aningaasaleeqittariaqalernerit pillugit eqqissisaalluni tusagassiuutinut nalunaaruteqarpoq. Ingerlatseqatigiiffiup 2020 ingerlanerani suliassanut suli neqerooruteqartitsivigineqanngitsunut missingersuutini iluarsaasimagai maanna attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisuugallartup nassuiaatigaa. Kalaallit Airports International 2021-mi januaarimi Nuummi Ilulissanilu suliassanut niuernermut aningaasalersuinermullu pilersaarutit nutarterpai. Suliassat suli niuernikkut peqqissorujussuartut naliliiffigineqarput. Tamatuma kingunerisaanik covid-19 peqqutaalluni ilaasussat amerlassusii tunngavigalugit kiisalu sanaartornerni kinguattoorutissat nalornissutigineqaraluartut siunissami sinneqartuungaatsiarnissamut tunngavissaqarpoq. Aningaasarpassuillu eqqartorneqarmata Naalakkersuisut mittarfissat sanaartorneqarnerat pillugit suliarinninnerat sakkortuumik ataatsimiititaliamiit isornartinneqartut Justus Hansenip ilanngullugu oqaatigaa. Kalaallit Airportsimi pisortaaneq Jens Lauritsen, ingerlatitseqatigiiffimmilu siulersuisuni siulittaasoq Kjeld Sattu Jørgensen KNR-imiit ullumikkut oqaaseqartinniaraluarpagut, iluatsinnagilli. Kommunimut, nunaqarfinnut aqutsisunut, Inatsisartunullu qinersisussanngornitsinnut atatillugu partiit ilaat piareerluinnalerput. Ilaalli suli suliassarpassuaqarput. Partiit qanoq piareersarnersut sumullu killinnersut paasiniarpagut. Soorlu uani takusinnaavoq, kulipiinik. Kommunimut nunaqarfinnullu aqutsisunut qinersisoqarnissaanut Siumumiit piareersaateqareerput. Siusinaartumik Inatsisartunut qinersisussanngornerput partiinut ulapaartitsilaarpoq. Ulapitsitsingaatsiassaaq soorunami kisianni partiimi immikkoortortaqarfigut suliaqarlutik qangali aallartereerput. Taava una ilassutissatut Inatsisartuni qineqqusaarnissaq ilanngutissavarput. Aallartingaatsiareerpugut, allaffik annertungaatsiamik suliaqarluni massakkut aallartippoq, tamakkununnga piareersaatinut assigiinngitsunut sorpiaassanersoq qulequttat taavalu suuniarpaa tassutip qulequtarisassai annerissut. Nasattujuuluaqqallu. Tassa taakku qinersisartunut agguaasassat. Inatsisartunut qinersisussanngorneq Qaqortumi inuusuttut ataqatigiinnit aamma piareersarneqalereerpoq. Qinerseriataalerneq tassa maannakkut piareersarfigilerparput kisianni sioqqullugu januaarimi kommunimi qinersinissaq taanna sulissutigileratsigit inuusuttut ataqatigiinninngaanniit. Demokraatini assilitileruttortut naammattoorpagut. Tassa piareersarneq maannakkut ingerlatileruttorparput. Qineqqusaartussanik oqaloqatiginninnerit, makkua merchandise piareersarnerit, allallu assiliisaqattaarnerit ingerlappagut. Tassa ulapittorsuugut sineriak tamaat avannaarsuaninngaanniit Kujataanut Tunumut saaffiit assigiinngitsut ulapputigaagut taava toqqammavissagut aamma ussassaarutit assigiinngitsut tamaasa suliarivagut saaffiginnartorpassuit apeqquterpassuit takkussuut akiortuutigalugit allaffissornikkut assigiinngitsumik suliassaaleqinngeqaagut nuannersorujussuupput. Suna tamaat ikummartutut inuit qeqertutut aasiit ipput demokratiimik peqataarusuttut nuanneq. Aajukua assigiinngitsorpassuit. Naleqqap qineqqusaartitsinissaminut inuit isumaat aallaavigalugit qineqqusaarniarlutik innuttaasut isumaanik siorna decembarimi tusarniaassutigigamikku saaffiginnissutit 1281-iupput. Soorlu una assersuutigigaanni politikerit suleqatigiissinnaanerat aamma taaneqallattaarpoq. Imminut pilersorsinnaanissaq, meeqqat, nunaqarfiit, utoqqaat inuusuttullu. Massakkut taakku misissorujoorlugillu pingaarnersiuinerit taakku qiviaqattaarpagut, qassit una suna pingaartippaat, imaluunniit qanoq ataqatigiissarsinnaavagut, nunap inuisa suna pingaartinnerugaat. Allatut takualaannarlugu ima naqitertinnikuuarput. Partiit qineqqusaarutissaat kisimik ulapputigineqanngillat, qineqqusaartussammi sassartinneqartussat aamma inississorneqaleruttorput. Qineqqusaartussat aqqi tigusimasagut taavalu partiitsinni piumasaqaatigisagut assigiinngitsut. Taakkua tamaasa tigusimanerlutigit isaasalerlugu kukkunersiussavakka. Kukkunnginnissaq anguniarlutigu. Qinigassanngortitassagut maannakkut takkussuunnikuupput piffissaq kingulleq. Aamma suli oqaloqatiginnerit ingerlappagut. Qineqqusaarusussinnaasut oqaluuttarpagut. Qujanartumik isumalluartorujussuuvugut tassuunartaatigut. Qinigassanngortitagut ajukkunnanngitsorsuit tassa saqqummeqalerpoq. Inatsisartunut, kommuninut, nunaqarfiit aqutsisuinullu ilagiillu sinniisaannut aprilip arfernganni qinersissaagut. Visit Greenland Islandimeersoq Hjörtur Smárason pisortartaarisussanngorpaa. Hjörtur Smárason Copenhagen Business Schoolimi cand.mercitut ilinniagaqarpoq, ilisariuminarsaanerlu attaveqaqatigiilerinerlu ukiorpassuarni misilittagaqarfigai. Issittumi, Asiami Afrikamilu attaveqaqatigiinnikkut periusissiorneq, takornariartitsisarnikkut inerisaaneq kiisalu ajornartorsiortoqartillugu aqutsineq misilittagaanut ilaapput. Visit Greenland tusagassiuutinut nalunaarummi taama allappoq. Julia Paas Visit Greenlandimi pisortaanertut ukiuni pingasuni atorfeqareerluni nutaanik unammilligassarsiorniarluni Namminersorlutik Oqartussat pigisaannit takornarialerivimmit siorna novembarip ulluisa qulingiluaanni soraarniuteqarpoq. Taassumalu pisortatut atuuffik aprilip aallaqqaataata tungaanut atuuffigissavaa. Partii Naleqqap ateq nutaaq atulertussanngorpaa. Tassa Naleraq aterilerpaat taassumalu malitsigisaanik ilisarnaatertik aamma nutarterpaat. Partii Naleqqap nutarterisussanngornini peqqutigalugu aqqi naalikini Naleraq allappoq. Covid-19 pissutaalluni ajoraluartumik nuna tamakkerlugu ataatsimeersuanngitsoorpugut, tamannalu pissutigerpiarlugu pisortatigoortumik aalajangiinissarput 2020-mi nuutsitaavoq. Tamanna uniffiginagu partiipput nutaamik eqqarsartussaavoq piviusorlu nutaaq ilassilluarlugu. ilisarnaat nutaaq sungaartumik aappaluartumik qaqortumillu suli qalipaateqarlunilu seqinermik nuilersumik suli tunulujaqquteqarpoq. Ilisarnaammilu inuusuttut isikkulik angalasut nalleraattut isikkulimmik taarserneqarpoq. Ilisarnaatikutsinni inuusuttut isikkulik angalasut nalleraattut isikkulimmik taarserpoq. Ullutsinni tamatta sinerissap qanittuani najugaqarpugut, tassanilu inuullutalu immap qanittuani sulivugut. Naleqqap siulittaasua Hans Enoksen tusagassiuutinut nalunaarpoq. Kalaallit meerartaat hunnorujulikkaat angajoqqaaminnit avissaartitaallutik suli namminersornerullutik oqartussaqalinngitsoq meeravisianngortitaapput. Tamanna Ilisimatusarfimmi maanna rektorip Gitte Adler Reimerip nunatsinni ilaqutariinnermut pissutsit misissuiffigisani pillugit ilisimatuutut 2010-mi allaatigisaani erserpoq. Kalaallit Nunaannit danskinut aappariinnut 1964-ip 1979-illu akornanniinnaq meeravisianngortitaasimasut 257-iupput. Danskit naalagaaffiat suli namminersornerullutik oqartussaqalinngitsoq meeravisianngortitsinermut akuersissuteqartarsimammat Naalakkersuisut Danmark suleqatigalugu sulianik taakkununnga tunngasunik misissuisitsilersaarput. Danmarkimi oqartussat meeravisianngortitaasimasut kissaataat aallaavigalugu qulaajaanertalimmik suliniuteqalernissaq pillugu oqaloqatigiinnissat suleqatigiinnissallu isumaliutigaarput, Naalakkersuisoqarfik ilisimatitsivoq. Kangaatsiami kioskip sapaatip akunnerata siuliani marlunngornermi ikuallannerani angut 58-inik ukiulik ajunaarpoq, angullu 36-nik ukiulik aamma ajoquserujussuarluni. Angut 58-inik ukiulik ikuallatsitsisuusoq Aasianni politiit misissuereernerminni inerniliuppaat. Maani Kangaatsiami pisiniarfeeqqap februaarip ulluisa qulingiluaani ikuallannerani ajunaartoq nammineerluni ikuallatsitsisuusoq politiit Danmarkimiit misissuiartortunit ikiortillutik misissuereerlutik inerniliullugu tusagassiuutinut ullumi nalunaaruteqarput. Angut ikuallatsitsisup imerpalasumik ikuallajassumik atuilluni ikuallatsitsisimasoq politiit allapput. Angut alla 36-nik ukiulik ikuallannermi ajoquserujussuarnini pissutigalugu Nuummut Dronning Ingerip napparsimavissuanukaanneqartariaqarsimasoq politiit aamma paasissutissiipput. Ilaqutaasut eqqarsaatigalugit ikuallattoqarneranut tunngatillugu politiit annerusumik oqaaseqarusunngillat. USA-mi North Carolinami illoqarfimmi Ocean Isle Beachimi kaassaaqarmat, tassa sakkortuumik kaavittuliortoqarmat, inissianik aseruatiterivoq, inuillu pingasut ajunaarput, qulit aqqunartitertut. Naak silasiortut ataasinngormalli kaassaartoqarnissaanik aarlerisaarneqaraluartut, aatsaat kaassaaq illoqarfimmut anngutereersorlu minutsialuit qaangiummata innuttaasut oqarasuaatikkut aarlerisaarneqarput. People need to look at what happened here and learn from it. Innuttaasut qanoq pisoqarnera takusariaqarpaat, tamannalu ilinniarfigineqartariaqarpoq aarlerisaarutinik sioqqutsilluni nalunaaruteqartoqartalerniassammat. Innermik anitsisartoq Etna marlunngornermi anitserujussuaraluartoq aarlerinanngitsoq Italiami oqartussat oqarput. Nunarsuarmi qaqqani innermik anitsinerpaasartut ilaat Etna Italiamiittoq putsumik arsanillu marlunngormalli aniatitserujussuarpoq. Innermik anitsisup assingi takuinnarlugit annilaarnarput. Tamannali illoqarfinnut Etnap qanittuaniittunut ulorianartorsiortitsinngitsoq oqartussat oqarput. Sakkortunerujussuarmik anitsisunik takunninnikuuvugut. Nunap sananeqaataanik qaqqallu innermik anitsisarnerannik misissuisarfiup pisortaa Stefano Branco Italiamiut nutaarsiassaqartitsiviannut AGI-mut oqarpoq. Etna 3324 meteritut portutigisoq Europami qaqqani innermik anitsisartuni anitsikkajunnerpaavoq. Taanna Italiami illoqarfiup Cataniap qanittuani qeqertat ilaanni Siciliamiippoq. Israelimi innuttaasut 4 millionit sinneqartut, tassa innuttaasut 29,3 procentii, coronavirusimut akiuussutissamik kapitissimalerput. Taamaalilluni Cypernip Israelillu akornanni isumaqatigiissusiortoqarnerannik innuttaasut akiuussuserneqarsimasut nunat taakku marluk akornanni mattuteqqaaratik misissorteqqaaratillu angalasinnaanngussapput. This opens up the possibility of restarting tourism. Takornariaqarnerup siunissami qaninnerusumi ammaqqinnissaanik isumaqatigiissutitta periarfissaqartilerpaatigut. Sapaatip akunneri tullerni pisussaanngikkaluarpoq, kisianni Israelimiunik Cypernimiunillu nunat taakku marluk akornanni takornarianik takusalernissarput qanillivoq. Cypernimi præsidentip tusagassiortunut katersortitsinermi oqaatigaa Israelimiut EU-mit akuerisamik coronavirusimut akiuussutissamik kapitissimasut aprilip aallaqqaataani Cypernimut killeqanngitsumik tikissinnaalissasut. Timersortartunut isikkamillu arsaannermi nuannarisalinnut nuannaajallannartumik naggasiuteqassaagut. Katersuuttarnermut killilersuinerit Naalakkersuisunit sapaatip akunnera una qasukkarneqarmata illup iluani isikkamik arsaalluni futsalimi pissartanngorniunnissat KAK-mit piareersarneqaleruttorput. Kalaallit isikkamik arsaatartut kattuffiani KAK-mi siunnersortit timersornermi aaqqissuussisinnaanerit ammaaneqarmata nuannaaqalutik ulluni makkunani pissartanngorniutitsinissat ulapputigileraaruttorpaat. Tassa nuannaartorujuuvugut, KAK-minngaanniit arsaattartorpassuit uninnganikuupput, susoqarpiarnikuunngilaq taamaammat. Nuannerpoq taamatut oqartussanik ammaanneqarnera, sakkulinneqarnera killilersuinerit periarfissinneqarnerput aaqqissuinissamut. Tikittarnermut killilersuinerit sukannersut sivitsorlugit nunatta iluani katersuuttarnermut killilersuinerit qasukkarneqarmata timersoqatigiiffiit pissartanngorniutitsisinnaanngorput. Isikkamik arsaattartut ukiukinnerit tassa 18-it ataallutit ukiullit poorskikkartinnagu pissartanngorniussinnaanerat kiisalu arnat angutillu inersimasut aprilip 18-iat nallertinnagu pissartanngorniunnissaat KAK-miit massakkut suliniutigineqaleruttorpoq. Arnat inersimasut Nuummi angutillu inersimasut Sisimiuni ukioq manna futsalimik pissartanngorniutissapput. GM-eriaaseq nalinginnaasut atorneqassanersut imaluunniit coronamut nalimmassarnerusumik aamma unammeriaatsimik ingerlatsissanerluta aamma eqqartukkanik ilaavoq. Kommunimiit kommunimut angalalluni aaqqissuussanut peqataasinnaalernerit ammaaneqaraluartut suli killeqarput. Tassa peqataasussat 50-iniit amerlaneruppata nunatta nakorsaaneqarfianut aaqqissuussinerit qinnuteqartariaqassammata KAK qinnuteqartariaqassaaq. Aaqqissuussisoqassappat, isiginnaartoqanngikkuni akuerineqarnissaq. Soorlu qaninnerussasoq taava isiginnaarutikkut livekkut ingerlanneqarnissaa ilimanarneruvoq. Tamannalu isikkamik arsaanermik nuannarisaqarluartup naammaginartariaqarnerarpaa. Soorunami isiginnaartoqarluni nuannernerusarpoq, nuannequtaasarami isiginnaartut nippatsitseqataallutik hallimi. Taava soorunami isiginnaartoqassanngippat aamma akueriinnartariaqarpoq, coronamut killilersuinerit peqqutaammata. Isikkamimmi arsaattartut unammiuaarnissaminnut utaqqeqqissinnaajunnaarsimapput. Tassa soorunami nuannerunartorujuuvoq taamatut pissartanngorniuttoqarnissaa aamma arsaattartut isiginnaaqqilaarnissaa taanna nuannerunartorujuuvoq takorpinnissaanut. Timersuutini allani pissartanngorniutitsinissat allat aamma piareersarneqarput. Volleyballimik pissartanngorniunnissaq Maniitsumi marsip 31-ani aprilip pingajuata tungaanut ingerlanneqassaaq. Assammillu arsarluni pissartanngorniunnissat qanoq ingerlanneqassanersut sapaatip akunnerata tulliani nalunarunnaassasoq Timersoqatigiiffiit assammik arsartartut kattuffianni TAAK-mi siulittaasoq Jørgen Isak Olsen oqarpoq. Taamaalilluta ullumikkut sisamanngornermi Qanoruumi nutaarsiassaatigut saqqummiuppagut. Mikan Hansenip silasiorfimmit DMI-mit aqagumut silassamik ilimasaarut tassuugu saqqummiutissavaa. Unnussiorluarisi.